Mein Name ist Diederich Ronny, ich bin Ingenieur beim SIDEN, dat ass 'n Ofwassersyndikat am Norde vum Land, den d'Gestioun vun de Kläranlagen a vum Ofwasser insgesamt mëcht. Beim EMISUR, dem échten Interreg-Projekt an der Art gunge drëm den Ist-Zustand vum Sauer ze kucken, wat Mikropollution ugeet, well dat ass de Grenzfloss zwischen Lützeburg an Deutschland. An doaus mat de Mikropollutionen, die en do fronte ze kucken, wéi eng Substanzen an enger Naturbasis dat der Bachten die Mikropollutionen aufbauen, an doaus eng grenziwwerschreitend Strategie ze entwickeln. De Forschungsprojekt an sech, die Resultater, die mat do mat als Partner ze summen entwickeln, die fléissen direkt an als Projekt, die mir hanno op der Platz werte realiseieren Tisch dat man lo léieren, no gebaut ginn, an dodurch kréimer dann als Ressourcen Trinkwasser besser geschützt, wat dann eben fir d'Qualitéit, Lebensqualitéit an noch Gesundheit vun de Mënschen a vun der Natur wertvoll ass. My name is Silvia Venditti. I'm a researcher at the University of Luxembourg, which is financial partner in both the EMISUR and QualiSUR project. With the support of Interact, it was possible to study nature-based solutions from laboratory scale to pilot scale in order to have enough statistic data to prove our hypothesis that nature-based solutions are suitable for the greater region. The impact of both projects has been massive. On one side, we joined forces together with our partners to find a tailored solution for the greater region, advising policymakers about which strategy to implement. And on the other side, we train the future generation of professionals in the water sector. I'm proud to be one of them.